guri tongo ang. Yang waisa, yang waisa khe. Abo hai guri tongnai ang tini waisa. Mairok romjak bini no. Ta mairok rom tong sano. Ta mairok rom tong. Guri tong ni. Ei. Chini exam paikha. Exam hamkha. Ang porikha ekdom bekar. Iya, mane. Iya, mane simi hamo, mane, mane, mane. Ang tong laha. Iga simi hamo sokpaikha. Bong ni sokpaikha. Ni yang. Ei. Kukui. Ang semano nwng ano khatangjagwi tongkha na hinwi. Ang bagwi dati phaikha ta ang khachigwi. Hello, good morning. Salarmani ang university phai pura loss wng tongo ang tini. Rang maganang. Class bo wngya ani kaisa phano khna ani class test tongo kaisa. Internal exam ta kaisa. Satung kutung langmani. Hino oro khuna bachai naisingwi tongo. Kwrwi song khe class wngwi tongo. Hwnkhe bongni tini viva bo tongna tei kaisa last. Hwnkhe viva ni bagwi class o thangna ta hwnkhe ang saichung. Ani dolo bo phaiya tini. Bachai phaimani thang paikha bo khe. Hwnkhe saichung haino tong tongkha ta naisingwi. Tamo phaijakno se miya university berai tongnaikha. Ang se nukya salo machine khe satung bo satung ta tini aswk satung tongo. Yang sweater chumjak satung tongmani aram nang tongo kolma to kolmaya. Twi kaisa twijak. Kwtwi chana khe bo yaku tiffin chana khe kisa tongwi chaini. Borok khe chaya ta. Ang guri tongo ang. Yang waisa yang waisa khe. Abo hai guri tongnai ang university. Pukiri par thangana pukiri par thangna aswk tong kena srapsa. Nidi thani kya, mat kwchar twi thani kya. Mat kwchar twi thama sa thajik tola. Nari university bo khali khali, bujo class bisingo chwng hwnkhe. Bolle borok tongna ba. Ne library ta thangma sakha. Kaisa library bo kagoj bo marjak aro tongo. Bohong tola bo aram nangnai ta. O current slam tongo. Thang tongo. Sokpaikha ang pukiri paro. Tinta khum bangmano o jaga pukiri o. Tinta, tinta khum bang. Mari kwbangma. Ayang achukjaknai bo jaga se kwrwi nalo. Haino him phaikha bui tola masa achukjak. Order achukjaknai khe tola o. Ono achukjak. Ang dolni nogo thang paisi tabuk. Oro achugwi tongmani se selama se. Bo iyang no gate bwskango tong. Bini nogo thangwi bathagwi tongwi sini naising. Thang tongo. University sap khai tongo. Ayang bwskang auditorium o khe fresher bo tongo tini. Nala sap khai kibaikha. Clean wng tongkha ta tabuk. Ayang bwskang auditorium o bini tini fresher tongo. MBA rok wng nai tini. Bong hai ma tongo. Tini miya dangmo miya 18. Miya, miya hwnkha khe IMD rok. Tini hwnkhe MBA rok. Fresher mang, mang tini bini khe bini, bini, bini. Mwlwkma bo tamjak tongkha, mwlwk se tongkha. Tei hamliya twi, twi nungwi phano. Aro fresher choli tongo. Dress rok kanlaijak ta. O jaga. Borok kwbangma o jaga o Delhi no. Bui migration na phaimani wngna. Borok kwbangma. Sorok par wng tong tok. Bo naising bang bang wngkha bo. Ekta kaisa. Bo khe yang tong. Nung mala bini gate. Kokogwi thango. Nukha o gate sini ang khe naising tongo bono. Mairok romjak bini no. Ta mairok rom tong sano. Ta mairok rom tong. Chol. Ang dolni nokni phaibaikha ang tabuk. Bongni bo viva paina nai tongkha bo. 2ta baji tong tabuk. Phaibaikha ta. Paina nai tongkha nung ba. Ni kisa dogano habwi. Bim rok kwrwi khe bim rok simi paitwla hwn simi ta. Iko jaga kaisa Smart Point tongo. Hwnkhe ah jaga habwi paitwla hwnmai tabuk. Bim kaisa tei tamo paijaknai hinwi. Bogwi thangkha ang. O cha pata kaisa. Bini kaisa chapata kaisa twlangnai. Ration ni naliya, o waisa phuru namani abo chathokya hai hwnkha tabuk hwnkha dukan pai twlangnai gana. Wngwi tongo ta. Nobar sip sip. Satung tungphano nobar sip sip. Oro murti duita tongo. Eko. O jaga mwkhwtwng rok pai twlango. Eko oro. Ang bisingo video khaimaliya tang hwnkhe bisingo video khaina mana wngnai. Ang bo camera khulukliya ta phone hai tang khe dukan ang simi simi tei khe kwrwi. Tei camera khailiya ta bisingo. Tabuk kwkhwi songro thangana kwkhwi songro malaigana. Borok malai kha. Bong paikhe nogo thangsinai ta. O library o kisa habwi form joma ri kwlangnani form joma ri tongnai. Aswk. Ready wng paikha ang tabuk. University thangani ang. Tini bo ang saichung thangnai. Tini khe ani exam tongo. Ang bai saichung ma thangnai. But bokha thangya. Ani rokoi tongo aram khe. Ang simi thangna mannai. Oksini ang tabuk exam rwbai khe phaiphini ang tini. Exam simi se hwnkhe. Jotono amtwi nang mati exam rwbai khe phaiphini. Omo se last hwnkhe. Thangna tabuk ang. Usuka ang tabuk. Auto nai thangsinai ta. Iwa, gate rok mani. Yo. Aswk rago, aswk rago, gate. Ang saimaya, raphuru khe han rago. Satung tungwi tongo, joto phano nobar thanda thanda ni bagwi kwchango. Ang bai ang sweater chum phaio. Ang kwchangjakma bisi buini sai. Joto phano kwchangjago ang belai. Obo naisingna tabuk. Bero na chang o jaga tabuk auto o. Se thamchi kong ri mana sing nang nang. Tabuk span ni mana sing sinai. Borok tongya kwang sing sing auto o. Ele borok borok ukologo charjona bwskango mangnwi khe dai. Tamjani se choli tongkha o jaga tini bo. Tini khe fresher cum farewell program. Samung nung kha tini khe. Didin. Rural study rokni fresher. Bwkhe nogo phirok tongkha. Ang tabuk se phaigo. Bwkhe nogo thang tongkha ta. Sipor bo phirok sopoi sukui. Auto kesep mani. Borok kwbangma wngkha ba. Thang tongo ang. Lengo twi bo kang tongkha, twi botol tubsa khe tini. Hanchima phaijak su. Twi para sopaikha. Building soini khe. Twi kang ma. Sopaikha. Sopaikha ang, ang se class wngwi tongo chini kaisa, tabukno hapkha, ta phailiya ta, ang paikha chini exam. Exam hapnai ang. Tabuk o jaga haino bachai tongo. Bo ang dolo bo thaising sopaikha ang. Puram nai kiri kang ma man. Tola bo hin tong tong bai. Yang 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 guru. Mai kuchung. Mai ya kuchung kuchung. Exam kuchung. Dati ma thang khe tamni class nai tong so ta sini back si back time class nai tongo ri je kono back time mo class nai jajang mo class na yang bukui tongo class ya sugui class nai na kini ta pai ha bai phaisi din ni ri tang thang tong na ma so class nai gana tang tang. Class nai jati nang pai. Pori tongo, borok pori tongo. Ang simi pori jakya, joto pori tongo oro. Sini exam paikha, exam hamkha. Ani porikha ekdom bekar. Iyo bole. Iyo bole simi hamo, mone, mone, mone. Ani exam hamya. Hinkhe bini phano hamya. Choli drop, choli drop. Hasri phuru bo hamya sini. Tabuk kuno monte, kuno monte asugwi ri helekha. Hanta, han choli drop si, han choli drop si tabuk bo. Re-exam, re-admission wng tongkha bo. Assignment tongkho le tamo nai tongkho. Assignment tongkho. Abo le kaham ma kasuk ma khaisine. Vacation no. He da. Part time khaini ang vacation. Hai tong adam nogo, nogo thangna tab. Tok kwbangma hari biri jamo ja. Thas thas. Tok kwbangma. Biyang tok phanya borok. Bo bong jaga naithok naithok na tabuk. Bolongni tok. Gari bangmani parang mayang tong hajok. Atkijak. Atkijak na kwtwi. Goro oro da. Oro da. Ne. Tam sana. Tam tam tong bara. Tongo chocolate rok, cake rok. Patties da? Chicken songno sapo. Ha? Bo chicken songno sapo. Chicken bone. Lero. Dati, dati. Ha? Tei jang dong meng ro, nai legi na hare. Thanda no no no. 20 rupees na. Haya te. Ei, ang tong laha. Cake rok. Sauna rok. Exam hamya ni bagwi. Exam hamya kuti ma sao, kuti ma sao. Ai, thanda nang ada. Thanda nang na. Ang yam na na. Nang bai kar di Mirinda. Am 20 singke. Am nama saya de ba. Mirinda thogo. O, ambo bebak thokjago ang. Thokgo ambo. Nwng tam nanai sare. Ang Mirinda nanai. Mirinda nwngnai ang Mirinda. खुलते दो ना, ये वहाँ पर खुला होगा। Thanda. Oi, hero ra asuk lanya bisingo. Thaske. Olo ruwanda chabaye. Sumbiang kharna naiba. Sido aboni. Aro tongan lo nai himya dana. An thanda. Ang tam kwchangma jora hwnkhe thanda mar khe thokjago, thanda nungma. Ha? Chicken, chicken. Sai bai jak se, tai se sing tongbai phuru. Yo stand kwrwi bagwi kosto wng tongkha, ego sing tongma sok bai kha. Bongni bo sok bai kha, yang bo. Hey, खा के दिखा थोड़ा। Amtike juice nungo, unse kare da. Amtike juice nungo. Amtike juice nungo. Ma, aram nango thanda khe. Chai paigana. Egg samosa. Aha, egg ya chicken samosa na. Ebong ni so egg ni. Amga thanda, angka mo nungo Mirinda. Mirinda, borok mo nungo. Sagana. Ani joto ting ting phungbani bus gari rok. Ang joto se twi kwbang phano ang samosa baio. Ang thanda kolok maya de ba phano ang samosa baio. Borok paikha. Tei ang sim paya kho. Nin bus lai thang dini. Laiya. Nin bus lai ri narak chonne kon dini. Dini nang aram nang na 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 nin bus lai bus nai sing de kam de sing bai. No thang hada dap khe. Do chair tang thang bai chair chair uslo. An ang bus ba ang 20 da. Da. Ang online pay khaisinai do. Online pay khaisina so. Naising gana srapsa. Aro nang lahor bo he da. Tin sing last malayo. Tata. Vacation pore malainai. Christmas rok enjoy khai dong ibaidi. Final exam ni bandai preparation nai phaibai. Poriya ta haibai di, pori tongwi bai da. Assignment rok khai roho bai di. Ta poriya na, ang ta poriya, ang poriya. Ang swng oro bini bus naisingwi tongo. Bini bus phaikhe nogo thangbai sinai ta. Ang go tu thangbai sinai. Nogo thangnani. Bini nok gana se, bini nogo dogan ukulok se, bini nok wngkha bwtak nogo thang bwswk na hwno. Tong nogo tei ko aswk. Nogo se bini dogan. Jilin kwtwi chaphai ma bwle nang khele. Nwng oro chai tong phanya ta na. Oro chai tong phanya nwng. Maya khulka kela hai chai tong phanya gang dogan chai ro hai bang. Ayu ko. Ori khala hamya hantro do, je exam hall o mwnwi kha ta khiki khiki ke ang kha ta mwnwi tongo. Ha mwnwi lai. YouTube o je hai copycat khaile copyright khlai, chini exam ni khata o copyright khlai, talo sani mokol khlai ang chini khata. Sini, ai sini am tei na, bwskang ni ke pura same to same tei ukolok ni kangke kisa mix alga same ya sini aswk. Copyright, copyright. Ang nai da. Tata, tata, bai jade. Thank you, ang. Miss khai bai jano, mar khai khana tong de. Vacation pore malai sinai next year o. Okay, okay. Advance Happy New Year, tata. Thangang. Leng suka. Nogo sokpai ang. O jaga jamung hwnai ang ukliya. Yang so ukhupai sio ang. Yang goli bwskango ta. Ang ukliya. Jang mani e parang mangla khani ukliya ta. Yang to kisa sorok to parang man. Yang phai twi tang khai tang sido. Ante khai tang kha. Hai mana inda. Tang kha mano. Sugui ni kang nogo. Sal thangwi paikha de. Yang an nogo. Ma, tam khe nok nok phai tong yang no. Hoko tu ni tu khe. Ang lagli ala. Light ri kwlangma chao. Kwkwi, kwkwi. Bono mwkhang kwkhwrang. Borsana. Ani kwkwi. Oi, oh, dong. Mau chung dong so ga dare. Tam song na. Tam song dong na. Hoko dong ro, mau chung dong so bo. Ante khatang ga. Tam khatang dong asa. Bidek pale ya. Na khatang ga kana. Amar dati ma phaisu. Tongni songa nayo ang. Tongni songa nai tong. Ang semano nwng ano khatang jagwi tong khana hinwi. Ang bugwi dati phaikha ta ang khachigwi. Ani exam hamsuka tini nwng seman. Ihe, ang phailiya. Algas phaisu. Bini toktwi naigena. Toktwi aluk, toktwi songnai. Oro jon tisa tisa jotono. Na. E jon tisa tisa tang pas tang kha hinwi uansukha nwng. Moi songro tinta si tinta ta ang pas tang kha ta. Mosola to thaskhe rwi tongkha. Pata puta hulwi thaskhe song tongkha le. Bwswk hulkha ting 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 de yak kwchang twi. Tamo yak kwchang ta. O kuk saya masing ya deba ta bukur kuk saya deba abon kwchang ta. Ai ri rok change khaina gana tabuk.